Hadi tini khangna no tamu phunung nai tini khangna no kaisa manui phunung na thangai tongo nai tongdi tamu manui jani na roksida sini bumung daman na hadi iko bosa kabangma iko amakai thaipung busului jenkai ta phanche thaipung busului chajuya tongkho kabangma chabo chabaya phabo phaljagya phalnai bo gurui sanai bo gurui bunyakhe thaipung se pai thangbai kena ama busuk thasungoi tongkhana je thaipung busului thas ama godok chadi mosedeng chadi tai rogui bo chadi yogui bo chadi kabangma chaimano mono thaipung busului ni tai paimung thangmung gurui godok chadi mosedeng chadi rogui chadi yogui chadi baja chadi mutu blai be thaipung busului ka busuk jani khapi tai ha saka kare abo hai mukhteng mu khapi nai abo busuk thasungoi tongkhana ji aben chai sa thotok thoye thok tok naibu nai thotok sira chai sa thotok thoye thotok naibu nai thotok thaipung busului busuk thasungoi tongkhana ji asakhe thas bunyaro khe kusukari khana mo keji 100 rok maru thaipung busului keji 100 50 taka ro 100 taka ro maru nai tong dang no phunuk tongo amno tini narok ni bagai ani video thaipung busului ranta be 100 150 ri panya phanchi manliya karong kai pai thangata pai manager hambaya se nang situng nai tongdi belai no thasung suka tai sawi bo bono godong mosedeng joto baja yogui rugui joto saimano hambai naraka sanang situ